proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Awan kayo manen kakabsat ko iti tangatang itinaragsak unay nga gundaway nga panagtitipon tayo tapno iti kasta maminsan manen padalen tayo dagiti nasantuan kan man nakabalin unay nga sasao ni Apo Dios isuda nga mangted kada tayo iti pannakaawat nuan niya ti kaipapanan ti pammati nga adda kada tayo nuan niya ken kasano ti kinadalos ti relasyon tayo ken ni Apo Dios ken makita tayo kakabsat nuan niya ken sadino ti pagturungan tayo napatigunay kakabsat digitoy nga adal awisen kayo manen da kayo amin nga agdengdeng kita jak malimpatan kakabsat nga dagiti bubing nga ululila dagiti babbaket ken lalakay unayen tulungam Apo ida ket dagitoy kumang adal nga umabot kadakwada maawatan da kadi o Dios dawaten mi nga rudken ka nga itdem ti talinaay kada kami ita ket kastamet ti Espiritu Santo isu nga mga ipaawat nga rod kada kami amen kadagitoy nga adal tapno saan kami ama nga matnag iti pannakaalilaw wenno panagduwa-duwa dinawat min nga rod ken ka ama digitoy nga sitatalag kami sinanama kami ken si papamati maipon amin ken ni Apo nga Hesukristo ananubot kada kami amen. Kasakbayan kakabsat ti panagpatuloy tayo dawaten tayo manen nga maadaan tayo iti maysa nga napintas unay nga sawmiweng nasantuan nga kanta nga pagdaton ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Walking all alone, but He is there.
answer will come, but only in His time. Stand still and let God move. Stand still and let God move. Madaydayaw ni Apo Diyos, gapo iti dayjay kanta na idaton. Kakabsat ko, iti dayto nga gundaway. Kayat ko nga ikan kayo manen iti maysa nga napintas unay nga adal. Kat numaamirisyo kakabsat dagitoy nga adal nga mapantayo bukbuksilan, maipungan amin dagitoy kakabsat kadagiti sangapulo nga bilbilin ti Diyos, isuda nga kinalintag ti pamati. Itatta, ti tema tayo kakabsat, datayo ti templo ti Diyos, part 3. Ito kakabsat, ingana iti part 4 tayo iti daytoy. Kat makita yo ita kakabsat, ti adalin tayo itata, maysa nga maselan unay nga paset dagiti bagbagi tayo. Nga, no saan nga maaywanan dagiti kakabsat, daytoy ti maysa kadagiti kadadaksan nga paset ti bagi tayo, nga mangitebang iti maysa nga tao iti kinadaksang gasat. Itat ti teksto tayo kakabsat nga panglukat. Iti daytoy masarakan iti may kadwa nga Korinto kapitulo 6 bersikulo 16. Kasto iti kunana kakabsat. Kat aniya ti pakainugutan dagiti ladladawan adi Diyosen iti templo ti Dios, laglagi penyo datayo ti templo ti Dios. Tadatayo ti templo ti Diyos as ibibiyag, akasmet kinuna ti Diyos. Agbalayak to kadakwada, ket magmagnaak to kadakwada. Ket siyak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti umili, iti ilik. Makita tayo manin kakabsatan na, no kasano nga kinasinged, ni Apo Diyos kadatayo. No kasano nga tarigagayan na nga ipaawat kakabsat ko, no kasano da di kinasinged na kadatayo. Saan laeng nga kayat nati umasideg, when umasibay kadatayo, ngam kuna na agbalayak to kadakwada. Gapo na dito, isumrek manin kakabsat dayjay, awan nga tati pakababalawam, kas templo ti Diyos, iso nga pagbalayan naken ka. Gapo na ituloy tayo kakabsat. Patuloy na tayo nga usigan ti Espiritu Santo ti Diyos nga agtaeng kada tayo kakabsat. Tapnoy ti kasta, kayat na nga maikat amin, dagiti amin nga pakababalawan, kadagiti kaungan tayo. Kat dahito nga adal itata kakabsat, maysa nga napintas unay. Ado dagiti mabalin nga makaparagsak kada kayo, iti dahito nga adal, makapaliddaang, wenno makapagura, wenno nadumadu mga rik na kakabsat. Kat kastoy, no apay nga kastoy timbal kada kayo, lukasan tayo dagiti nga adal. Ni Apo Jesus kunana iti Matthew kapitulo 12, 36 ken 37. Kunana kastoy. Isu amin asawo nga awan kapapayan na, nga sawem to digiti tao, isu ti sungbatan danto iti aldaw, ti pannakaukum. Tagapo kadagiti saom maibilang kanto analinteg, ket gapumot laeng kadagiti saom maibilang kanto adates. At dadwa kakabsat nga kasasaad, nga adda iti uneg ti dila tayo. Ket daytoy nga dila kakabsat,
narigat nga kontrolen, narigat nga tubengen no daduma. Ado dagiti balbalikas kakabsat nga awan kapapayan na. Mangtedak kada kayo iti maysa nga napintas unay nga denggen ken makaparagsak. Ket daytoy kadagitoy maayayo ak idi. Uray ni Mrs. ko idi, tahan kami pay idi nga Adventist. Na ket kastoy daytoy kakabsatan na maysa nga kanta. Maidat-daton ko idi ken Mrs. ko aramidek idi nga kantak iti panangharanak ken kuana. May sa apaset na kakabsat kastoy. Mawala mang lahat, sinta ang langit at lupa. Mawala man ang buwan, bituin at mga tala. Mawala mang lahat, ang araw ay hindi ko rin daramdamin. Huwag lamang mawala ang pagmamahal mo sa akin. Kita niyo kakabsatan na? Kadagijay nga beneg dayjay nga kanta kakabsat. Nalawag unay nga maysa nga panang idadanes wenno panang narigat ko nga sawen kakabsatan na panang kutya kanya po Dios. Wenno panang rabrabngis kanya po Dios. Tano mapukaw ti langit kasla kayat na nga sawen awan met Dios. Numapukaw dagiti banbanag nga pinarswat ti Dios kayat nga sawen awan Dios. So iti dayjay nga nang putar iti dayjay nga kanta uray mapukaw amin. Uray ni Apo Dios ken kuana saan lakit di kano nga mapukaw. Dayjay pagmamahal wenno panang ipateg dayjay eten na ken kuana. Maysa nga kinaubaw ken dakes unay kakabsat nga sasao. Kat kinunan ni Apo Jesus, dagijay nga sasao nga awan kapapayan na. Iso ti sungbatan danto iti aldaw, ti pan nakaukom. Nakabutbuteng kakabsat. Balbalikas, agpaiso nga makaayayo adenggen. Ngayam addadakes unay nga epekto na kakabsat, kadagijay nga agsasao, no saan da nga maamiris dagijay balbalikas nga sawen damat laeng. Ipakita kada kayo kakabsat babaen ti surat. No kasano ti kinadakes ti dila. Kat daytoy kakabsat suruten daktap no makita yo ken maamuan yo kakabsat iti bukod yo nga panangbasa. Iti bukod yo nga panangamiris kadagita Bibliayo. Awisen kayo nga luktan yo ti Bibliayo kakabsat. Iti libro ni Santiago iti kapitulo 3. Irugita yo iti bersikulo 5. Inggana iti Diyos. Kastoy ti kunana. Sa payla ko makakabsat ko, maawatan niyo amin. Kastamet ti dila, may sa akamkamang abasit, ket pagpasindayag na dagiti dadakkel abanbanag. Nakamama ka na? Kitain niyo tinagdakkel akakaykaywan, silmutan ti basit nga apoy. Ada pa nang padilig na. Ti dila basit unay nga kamkameng ngem pagpasindayag na dagiti dadakkel nga banbana. Ket ti maysa nga basit nga apoy silmutan na kabsat ko ti kabambantayan. Tuloy tayo. Ket ti dila datoy ti bersikulo 6. Isu ti maysa nga apoy ti maysa alubong ti kinadakes. May kabil iti nagtengaan dagiti kamkameng tayo. Isu amang tulaw iti isu amin abagi. Ket pasgedan na ti pilid ti sangkaparswaan. Ket mapasgedan ti impyerno. Oh, nakamama kakabsat ko. Ti dila, adu dagijay mabalin nga sawen na nga mangted iti panaka itapwak ti maysa nga tao di impyerno. Agsipod ta kinunana nga ti dila maysa nga managpasindayag unay. Minsan agdengdengga kadagaya istorya. Adagi istorya ngam ammok ken na amiris ko naawatak nga dagaya pagsasaritaan da adda pa nagpipin na lastog. Agpipin na lastog da.
Kat dagijay nga sasao kakabsat, makarimon amin iti panagdengeg ni Apo Diyos. Nakababain. Ituloy tayo kakabsat. Da tayo iti versikulo 7. Ta isu amin akita dagiti animal ken tumatayab. Dagiti agkarkarayam ken dagiti adda iti baybay. Paamwen ida ken pinaamo ti tao. Bakit tayo kakabsatan na? Ti dila man nakabalin da ita kakabsat. No ti maysa nga tao nga mangpaamo, iti maysa nga narungsot unay nga animal, masapol na ti dila nga aramaten na. Masapol na mutlaeng na dumaduma. Ngem dila ti kang runaan iti dayta. Na minsan nagpasyar kami jay baluarte ni Chabit Singson jay vegan, adu nga an animal di jay nga naamo, pinaamo ti tao. Ora di jay tiger. Jak mabalin nga dakamaten di jay daduma kakabsat. Ngem nakaskas daaw, kasano nga napaamo da jay narungsot unay nga animal. Ngem ket diti surat kinuna nakakabsat. Dispensarin da. Naduma-duma nga an animal, dagiti tumatayab, dagiti agkarkarayam, kan dagiti adda iti baybay. Paamuan ida ken pinaamo ti tao. Nabuyak kakabsat ti maysa nga pelikula. Nga adda maysa nga tao nga nang tiliw iti maysa nga buwaya. Basit pay idi. Ket dayjay nga buwaya tinartaraken na. Saan ko nga ammo no kasano ti taktikana nga napaamo na nga anay dayjay aging gana nga dimmakkel. Dakkelen unay dayjay nga buwaya kakabsat idi agpakita da iti pelikula. Ket dayjay nga akin alaga adda senyas na ken panang kalbit na iti dayjay buwaya agmanga. Ket dayjay nga tao iserrek na dayjay ulo na ijay uneg tingiwat ti buwaya. Ket saan nga anwen dayjay buwaya? Gaputan ni sinursuruan na, pinaamo na. Aglanglangwe dayjay karayan nga nauneg. Adu pa nga aramiden da, pudno unay, natumpal dahil ito yung ako nati surat. Nga anyaman, kadagita nga an animal, dagiti adda iti baybay, karkarayan, ken na dumaduma nga klase, paamuan idaken pinaamo ti tao. Adamet may isa nga nakita nga ti pinaamo na mga dagijay kali matawagan tayo. Ang dadadakkel sangam kali dagijay. Itat ta dagijay nga pinaamo na mapanda ijay karayan. Ket dagijay nga napaamo agsipayot da kadagijay ikan. Ket dagijay ikan no maalada mapandamot lang tinag ijay bangka, ijay nang paamo kada-kada. Napintas unay pan nakasursuro ko absata na. So masursuruan dagita. Samantalang dagita nga an animal ken naparswa wild nga talaga dagita. Ngem kasto iti kunana kakabsat, iti maysa nga paset, iti verse 8. Ngem ti dila saan amabalin a paamuan ti uray si asino a tao. Maysa adakes adi aginana. Napno iti gamot ang makapatay. Kakabsat. Nakabutbuting. Ti dila kunana, maysa adakes adi aginana. Napno iti gamot ang makapatay. Ti gamot kakabsat, at asawen sabidong. Nuapay nga dinakamat na ditoy kakabsatan na. Nga napno kano iti gamot ang makapatay, adu dagiti balbalikas ti tao nga makabalin nga mamapatay oray iti bukod na nga bagi. Pudno unay kakabsat, nakabutbuteng ti dila. Nakabutbuteng. Tapta, balimbing ti dila. No, usigin tayo kakabsat, awan babain na ti dila. Ngamin ti ugali na kastoy, ituloy tayo. Verse 9. Isu ti pangdaydayaw tayo iti apo ken ama. Ket isu ti panghilunod tayo kadagiti tattao, isu daan na aramid a kaasping ti Dios.
Dahito iti yan tidakes unay kakabsat nga kababalin ti dila. No maobserbaran nyo, mapan kayo kadagiti simsimbaan, wano kapilya, wano anyaman na pagdaydayawan ken ni Apo Diyos. Nagpipintas ti panagkankantada, idaydayaw da ti Diyos. Isu ti pangidaydayaw da ken ni Apo Diyos, kadagiti kankanta, kadagiti karkararag, kadagiti unoy, pakpakaasi, ken dagiti panagyaman. Ngem ammoyo kakabsat. Intun no dayjay nga tao nga naggapu iti panagdaydayaw, intun rumwar, ket makita na daytay kagurgura na, no dadduma ko na, maitibkul ka kuma. Wenno, anyaman kakabsat ko nga panangiruruman, iti dayjay nga tao nga kapadpada na mutlaan nga naaramid aga aspeng ti Diyos. Anyan nga nagibag, nga panangipalawag. Ado dagiti agkankanta, na amo tayo nga ado dagiti napipintas unay kanta. Kung natin may isang kanta kastoy. I love you, Lord, and I lift my voice. Hanak ang kumakanta kakabsat. Ngamnangig ko na dyan kanta. To worship you, oh my soul rejoice. Dahil kang kantaan na. Take joy, my King, in what you hear. May it be a sweet, sweet sound in your ear. Napintas unay iti panagdengeg ni Apo Diyos kakabsat, dayjay nga kanta. Ngem, intun no dayjay nga tao ket nagsao, kadagiti balbalikas nga saan nga umiso. Kakabsat ko. Maysa nga dakkel unay nga leddaang ken ni Apo Diyos. Agsipot tadagijay nga tattao nga agsao kadagiti sasao nga saan nga maiparbeng nga sawen. Aramiden da paylaeng ti panangirurumen ken ni Apo Jesus. Irururumen da paylaeng ni Apo Jesus nga nanubot kadakwada. Adumot kakabsat dagiti napipintas nga balbalikas. Makaayayo nga balbalikas. Ngem no saan nga maamiris nga nasaya at kakabsat, balbalikas mutla ang ida, iti panangilunod, ken pammapatay. Kitain tayo ti maysa, kadag iti balbalikas, ti palawag, ti Biblia. Luktan tayo ti Biblia, iti Salmo, Kapitulo 55, versikulo 21. Denggan ti panagkunanaan. Tingiwat na, naglamuyot akas laman ti kilya. Ngem ti puso na iso ti gubat. Dagiti sa una na lukluk neng dangemlana. No pay kasta isuda dagiti si aasot akampilan. Kasano nga mapasamak daytoy? O kakabsat, kastoy ti ugali dagiti mananggundaway. Dagiti mangsibsiblok kadagiti tao. Kasto ito inaramid ni Satanas ijay minuyungan ti Eden, idi ununana. Napintas una iti panagsauna ken ni Eva. Nalamuyot nga sasao, maysa nga balbalikas nga nakaayayo ken ni Eva. Balbalikas nga nasamit kadagiti panagdengeg na. Kasla balbalikas ti maysa nga napudno unay nga gayem. Ngem saan nga ammo ni Eva idi nga gubgubaten gayamen ni Satanas isuna. Ket dagijay sa una nalukluk neng dangemlana, ngem isu dagayam dagiti si aasot akampilan. O kakabsat ko, masapol nga ti panagsao, napintas unay ti panakaiyab kas kakabsat, nga awan dagijay pananggundaway. Tano dagiti sasao ket manggundaway, o kakabsat, agbanag iti kinadaksang gasat, daytang agsasao. Kitan tayo ti maysa kadagiti makaayayo apan nagsasao. Ken maysa nga kasla kadawian wenno pagsasao kang runaan kadagiti Ilocano. Oray met dagiti Tagalog. Kitan tayo kakabsatan na imbaga ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti libro ni Matthew kapitulo 5 versikulo 22. Denggan nyo kakabsat dahito nga panangipalawag ni Apo Jesus. Ngem kunak kada kayo nga uray asino man agumura iti kabsat na agpaggadto iti pannakaukom.
Ket uray siya sino nga agkunanto iti kabsat na ong agpaggadto iti pangukuman. Ket uray siya sino nga agkunanto ken kuana awan nakem mo agpaggadto iti impyerno nga apoy. Ti saludsod kakabsat. Namin anom nga nausaran dayjay nga balikas na ong. Wenno ti pan nakaisao nga sabali ti ong kabsat, awan nakem mo, balla, agmauyong. Kasi kabsat, dagijay nga sasao, saan nga may parbeng nga sawen iti maysa nga tao. Ket no ti maysa nga tao sasawen na dagijay nga balbalikas kakabsat, ti surat kunan ni Apo Jesus, agpaggadto iti infierno nga apoy. Ngam no daduma, maayayo da pay nga agsao. Maayayo da pay no kakabsat. Kasla maysa nga balikas nga panangirurumen. Nakababain kanya po Diyos. Now ituloy tayo kakabsat, mananana. Ije Santiago. Tapno makita yung kakabsat, no kasano ti panangipalawag ni Santiago, maipapan iti dila. Data yung kakabsat, iti verse 10. Iti may sa angiwat, rumwar ti panangidayaw, ken panangilunod. Kakabsat. Tagitoy abanbanag sa anda ang maipay akasta, ti panakaaramid da. Agasen, iti may sa angiwat ti tao, rumwar ti panagdaydayaw na. Iti daytamot lang ang ngiwat, rumwar mo ti panangilunod na. Rumwar dagiti panangrabrabak, rumwar dagiti panangalilaw, dagiti ulbod nga sasao. Aniya nga rod nga klase, dayta nga ngiwat. Kakabsat, uray no kitaan tayo, awan ti kayo, nga no kasisigod na, agbunga iti dua, wenno tallo. Malaksid no dayjay nga kayo, ket kinulture ti maysa nga agriculturist, mabali na mapagbunga na iti agdudo mga bunga. Ngem, iti original kakabsat nga kayo, nga pinarsuan ng Apo Diyos, ti maysa nga klase ti kayo, may salaeng nga klase ti bunga na. Saan na mabalin ti agbunga iti napait, na alsem, na samit, ken anyapan pa yung raman. Kat kakabsat, uray pa iti ubog ti danom. Anyaman nga ubog, saan nga mabalin nga mga parwari ti dua nga klase ti danom, na samit, wenno na apgad. Verse 11, ipuswak aya ti maysa nga ubog, iti maysa nga abot, ti danom ana samit ken napait. So, kakabsat, dayta ti pamaneknek ti surat. Nga, dagiti dildila tayo, no saan tayo nga annadan kakabsat. Maysa dayto yung kadaksan nga paset dagiti kamkamang ti bagi tayo. At dapang magbaga ni Pablo. Apan tayo kakabsat iti Efeso 4:31. Dakdakamaten na kada tayo, ti maysa nga pamagbaga ken ballaag. Kunana ditoy. Isu amin na pait, ken gura, ken unget, ken ariwawa, ken dakes a panagsao, maikat kumakada kayo, agraman amin adakes a panggap. Dakes na kito kakabsat na, kuna na, pait, gura, unget, ken ariwawa, ken dakes a panagsao. Ngano daduma, ado dagiti maayayo, nga naariwawa. No? Ado dagiti maayayo, daduma, kadigijay dakes nga panagsasao. Ket dagitoy kakabsat, pakaikulbuan amin ti kararuwa ti tao. Ti maysa ka dagiti sa santo na kakabsat, nagpakpakaasi ken ni Apo Diyos. Kayat na nga ni Apo Diyos, isu ti mangtengel iti dila. Isu ti mangayuan. No kitain tayo iti libro dagiti Salmo. Ti kapitulo 141 verse 3. Kunana dito iti salmista kastoy.
Mangikabil ka iti agbantay iti sangwanan to'y ngiwat ko, o Hiyoba. Salwadam dagiti ruwangan, dagiti bibig ko. Apay nga kasto iti sa una? Agsipod taam muna, nga tidila na, saan na nga mabalin nga tenglen. Awan ti tao kakabsat nga makatengel iti bukod na nga dila, tauray no pansinin niyo, no makangeg kalaeng kadagajay agsasarita, uray sa anda kamot nga ibibiyang, no daduma dahita dilam kayat natin makipasit, nga masapol nga tub nga rin. No kayat tayo kakabsat ti, wenno kasla maguyugoy tayo, nga agsao, wenno makipasit, kadagiti awan ti kukwenta nga pagtutungtungan, embagpay hammo nga lukluktan dahita dilam, ay datang iwat mo, wenno saan kagatemon dahita dilam, mabalin nga saanin nga makapagsao. Ngem kuna na dito, saan nga datayo ti makabalin, nga mangtengel kadagiti dildila tayo. Saan? No dikit di, ni Apo Diyos nga mismo. So nga kuna na, mangikabil ka iti agbantay iti sangwanan to'y ngiwat ko, o Hiyoba. Salwadam dagiti ruwangan, dagiti bibig ko. Kaslaman la daytay may isang ubing kakabsatan na nga kada tayo nga nagananak, idi nga dagiti anak tayo babasit unay kay anak da. Adda tayong kanayon kadagiti sibay da. Saan tayo nga palubos nga maisinada kadagiti panagkita tayo. Dilakit di ta adda saan nga mapasamak kadakwada. Kasi jay ti may isang narabaw unay nga kaasping dahi jay nga teksto kakabsatan na. Niya po Diyos, kayat na tayo nga salwadan. Ket ti parang salwad na kada tayo kakabsat, dagi jay sa nga pulo nga bilbilin ti pamati. Isu dagi jay ti inted ni Apo Diyos kada tayo, nga pangsalwad na kada tayo, pangaywan na kada tayo. Tapno saan tayo nga maikobras, wenno maigalis. Saan tayo nga maitibkol, wenno saan tayo nga maisyasi iti dalan, nga rebeng tayo nga pagnaan. Napintas unay ti plano ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Naimbag unay ni Apo Diyos. Kadagiti amin nga sasauna ken balbalikas na, tarigagayan na unay nga maiyadayo na tayo iti anyaman nga paggad. Iso nga ron nga kunana, di ana, ni Apo Jesus nga mismo. Tinangnang runa kadagiti taraon tayo, dagiti sasaon ni Apo Diyos. Tanuman pa'y agtaraon tayo. Iti taraon dagiti lasag tayo, iti dayto na, innapoy, kan dagiti masidsida. Ngam ni Apo Jesus, pinunana iti Matthew 4, versikulo 4, saan laeng atinapay iti pagbiagto dagiti tao. No diket isu amin asao arumwar iti ngiwat ti Diyos. Isu dayto iti biag tayo kakabsat. Dagiti sasaon ni Apo Diyos, isuda kakabsat ti man nakabalin unay, nga mangted kada tayo, kadagiti suamin nga pagimbagan tayo. Gapo kadagiti sasaon ni Apo Diyos, matubngar dagiti saan nga umiso, nga kababalin. Isu nga kunana iti surat na. Iti libro ni Timoteo, may kadua nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Kunana, isu amin asurat nga impaltiing ti Diyos, isumot tinaimbag a pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan, iti kinalinter. Makita yung kakabsatan na. Isu amin kanu nga surat nga impaltiing ti Diyos, isumot tinaimbag a pakasursuruan. So gapo iti sa uti Diyos, masursuruan tayo. Kadagiti amin anasantuan, nga kasasaad. Gapo iti sa uti Diyos nga naipaltiing, tinggarin na dagijay banbanag, dagijay ugali, nga saan nga may parbeng. Gapo matlaeng iti sa uti Diyos kakabsatan na, inted na kada tayo, dagijay wagas, tapno ti tao ti Diyos, masursuruan kuma anan-anay kadagiti so amin nga aramid anasayaat. So kasto nga ron ti panagsao kakabsatan na, niya po sa simbaga na madlaan. Kaya may isa pa set ti Matthew, kapitulo 5,
versikulo 37. Kunana kastoy. Kastoy nga rod ti panagsauyo. Wen, saan. Na? Bagay tayo kapsa na. No agsao tayo ket wen ti rumbeng nga sawon tayo ken sungbat, wen laeng awanen sa bali. Ket no saan met ti rumbeng nga sawon tayo, saan laeng. Tati surok dagitoy nagtaod iti dakes. Kakabsat ko, maminsan manen nga umapila kada kayo, palubusan tayo ti Espiritu Santo ti Dios. Isu nga mangisuro kada tayo kadagiti su amin nga banbanag, nga maipaay iti nasinged unay nga relasyon tayo ken Apo Dios, nadalus unay nga bagbagi tayo panunot ken puso, nga isu nga pakaitalimengan met laeng ti Espiritu Santo na kada tayo. Ket ni Apo Dios addan to dakkel unay nga ragsak na ken rag-o kada tayo, kastamet ken nga tagikuan tayo dagiti agnanayonen nga banbanag nga insagana na kadagiti ayan nga nailangitan. Iti dayto nga gundaway kakabsat ko, pumakadak manen kada kayo. Ket kas iti dati siak ni kabsat yo Mario Yadaw, no adda saludsod yo kadagitoy, adu nga saludsod dito kabsat nga rumora na. Ipatulod yo laeng iti cellphone number ko imbaga kon kada kayo. Itan baliwa kon kakabsat ti sagot ko nga teksto kada kayo na. Amok nga naisagana yon dedi muna. Isagot ko kada kayo nga teksto kakabsat ita. Masarakan ni jay libro ni Pedro. Iti umuna nga Pedro kapitulo 2 versikulo 9. Kasto iti kunana. Memda kayo tinapili a kapututan, tinaarian a kinapadi, nasantuan a nasyon, ili ako kwa ti Diyos. Tapnoy paduyak-yak yo ti kinatanok dayjen nangayab kada kayo manipod kinasipnget, inggana iti nakaskas daaw alawag na. Dahito yung arod kabsat tisagot ko na teksto kada kayo. Dahito yung paglepasan tayo, awisen kayo nga agtamed manen iti pangrikep nga kararag. Amami nga dakat sa dilangit maminsan manen ama awagan daka ket denggem apo ken ipateg mo dagiti dawat mi kid daw ken panagyaman ken ka. Agsipod ta iti dayto nga gundaway yebkas mi ken ka ti panagyaman mi. Gapo iti maminsan manen nga panangipaneknek mo no kasano ti ayat mo kaasim ken dungom ka na kami. No kasano nga ti tarigagay mo aywanan na kami uray dagiti dilami tapno saan nga makasao kadagiti banbanag nga saan nga may parbeng. Agyaman kami unay amaken ka. Ket pag kaysaen na kami nga rod apo iti panunot ken puso tapno iti kasta ama sikalaeng ti may tanok kadagiti panagbiag mi amen. Punwen na kami nga rod iti ragsak rag-o ken kastamet tinasantuan na kinasirib iti panagtultuloy mi nga mangadal kadagiti sasaom tapno malasin mi ken mariknam mi apo ti dadadakkel pay nga kaipapanan ti ayat mo kaasim dungom ken panangisalakan mo. Amin nga roden dagitoy ama dinawat min ken ka nga si tatalag kami unay sinanama ken si papamati maipon amin ken ni apo mi nga Hesukristo ananubot kada kami. Amen. Amen.